Раҫҫейре 8-мӗш хут чӗрӗ классика конкурс иртнӗ. Шкул ачисем пӗр-пӗринпе сӑвӑ-калав вуласа ӑмӑртнӑ. 2 миллион ытла ача хутшӑннӑ унта. Шупашкар каччи Дмитрий Егоров ҫурма финала тухма пултарнӑ. Унпа манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Дима кӑҫал 10-мӗш класс пӗтернӗ. Ку конкурса пӗлтӗр те хутшӑннӑ вӑл. Пӗрремӗш хут хула шайне те мала тухайманнипе хӑйӗн умне ҫӗнтерме тӗллев лартнӑ. Тӑрӑшни сая кайман. Кӑҫал малтан шкул шайӗнче 2000 ачаран хула тапхӑрне тухнӑ. Унтан вара 128 чи лайӑх вулаканран хула тапхӑрӗнче ҫӗнтернӗ. Республикӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Жюри членӗсем Чӑваш Енри артистсем, театрсемпе студисен илемлӗх ертӳҫисем, преподавательсем пулнӑ. Конкурсра Дима вырӑс классикӗн Василий Шукшинӑн «Чудик» хайлавне вуланӑ. Сасӑпа интонацие лартма ӑна Татьяна Ведина вӗрентекен пулӑшнӑ. Арҫын ача пӗлтернӗ тӑрӑх, хайлав тӗп геройӗ ӑна хӑй пекех туйӑнать. И вот накупил он гостинцев, я отошел в сторонку, чтобы уложить все в чемодан. Раскрыл чемодан на полу, стал укладывать. Глянул на пол, а у прилавка, где очередь, лежит в ногах у людей 50-рублевая бумажка. Конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ Артек ача-пӑча центрӗнче иртнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри конкурс финалне 255 ача хутшӑннӑ. Вӗсем ҫӗршыври 85 регионран пулнӑ. Пултаруллӑ ҫамрӑксем 5 кун тӗрлӗ лапамра сӑвӑ-калав вуланӑ. Ҫапла вара 44 ача ҫурма финала тухнӑ, 18-шӗ финала. Дима Егоров ҫурма финала тухма пултарнӑ. Арҫын ача пӗлтернӗ тӑрӑх, Крымра ӑмӑртма ҫӑмӑлах пулман. Кунта нумай пултаруллӑ ача хутшӑннӑ. Вӗсем Раҫҫейри регионран ҫеҫ мар, Египетпа Тунисран та килнӗ. Дима хӑйӗн пурнӑҫне пултарулӑхпа ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫавӑнпа малалла театр институтне вӗренме кӗме хатӗрленет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Алексеева, Бахтияр Велиев.